Hej. Ateqarpunga Inooraq Enoksen. Misilitassaarpunga. Tassa ammartagaraannguamik misiliiniarpunga. Ullut 24 juullernissaata tungaanut. Ammartukkami pisisimavunga. Tassaavorlu Mads Christenseniminngaanneersoq ammartagannguaq. Una ullut tamaasa tigulaarfigisassavara sunillu imaqarnersoq takusassavarput. Normu 1-iminngaanniit aallarteriarluta. Tassami. Taassumalu imarivai. Kun 23 dage til jul. Alersit. Yes. Facebook-sideqarpunga, taannalu ateqarpoq Petersen Enoksen Vlogs, taassumalu aappaata Petersen Enoksen Podcast Live. Aamma taassuma sannatigut YouTube-kanalinni atugaviarsinnaavarsi, allaannissavarsi Inooraq Enoksen. Tassanilu aamma vlogginik assigiinngitsunik sanasarpunga. Ammartagaq una TikTokimi, Instagramimi, Facebookimilu storiesinikkut tassavara juulliaqqap tungaanut. Qujanaq isiginnaalaarsinnaagassi. Aqagu takuss.